Doggy, doggy, doggy. Wow. Doggy, doggy. Nang thakdun na moi. Kadokave kachinghon Top News kelang arat do-an abang pon-ik aphan setame, pini Karbi Anglong abirta along pen, kardom nangpachirek Anglong abirta arju-ik tha. Hanjanglangso Langteng Community Hall along pini arni kangsam porphai hini apor malom pen, APHLC Bokajan LAC Constituency Committee atum pen, kangdang amei kapedopon abirta pherangke pen, birta nangpale. Klardak pen Pranjal Kro pen than pachinipon. Mei along lamthe kachethan ardi kipipon, lake MP kelek nangtebom bomlo. Lasi a constituency tin along ta Itum kabo cheraplo, nese ingsapo. Development nangkelele pin arong konatlo pulo tangte, Thepailangso mate ladak arlok Larsing pen pu aling anthu ta elonglo. Sitame ladak chikeke ba ingki achili lo. Ingki ok angse lo lahai ke, lapen kejor ta pen an dolo. Ayo. Langmepik de. Ingki ok kejor tang ko-an lo? Laso ingki achili ke, chikeke achili pen non kejor long a-ok abang le linthom an kejor longlo. Anta non kejor longji abang ke achitim keso sela. Ilin ko-an lo ke non kejor bom ke? Kejor long bom ador abang ke ilin along pen adak todunlun pen jongsi jor pulote pharo phli pulo. Seta paikari ador abang ke pharo kethom ke jor long bomlo. Jor long bomlo. Dak Thepailangso an nangkapeleji aphan tovar koson lo? Oh, labangso tovar abang ke non prapjin pen kelong nangpo. Tovar avelang. Lapen me abang ta non akam plengple lang. Me current abang ke jat non nanglelo ke di? Oh, tovar abang ke avepin lang. Oh, tovar abang ke avepin lang. Oh, ante job card haihui ke dak klemdun bomlo ma phrang phrang ta? Job card abang ke klemdun bomlo, setame ladak arong aphan kalidetlo hedi? Oh, rong aphan kalidet. La PW atovar athu abang si job card ta klem nangrong. Amat rong aphan abang ke klem longle lang job card pen. Kenangsot ladak rong nangchelengji aphan ke tovar nanghu thepin nangpi lo. Oh, lason lo. Oh. Government pator abang ke pekdun longle lang. VDC chairman ni chuhut alang vanglo kalima? Bangso chairman ke chuhut ko abang ke hemso abaha aphan abang dak Thepailangso ephong vanglo lapen ke kevang bai patai sita thekdun longle pen la. Hangdunlo seta nangpi abang aphan abang ke anta alam longle pen lang. Kachiningri ta chiningridunlo. Setame nangpi aphan si nangchakchot anat lang. To. Ingki ok angse lo. Ladak kam abang chepeduk pon-o. Ingki ok kapangreng kadokave. Mepikpik. Non ingki ok ta dambomlo. Lapen kehektang ta dolo. Sitame isi ningduk abang ke la-an atok along keklem kedam chepeduk-olo pusitame pini arni an abang ta la current abang ke nanglelo pusitame tovar ma tovar abang ke kangram thektik pensi latum kilometer hini kethom sitame vang nanglo. Lapen bojar kedunji aphan ta lason athaklo, lasi development nangkelele pen ajoksi non laso ahem lasonsi do nangkoklo. Lang-ik tha, ingjinso se ma. Biri Bithung ladak ingcholim lapen rong arup sitame alon do. Sitame hula pu pensi nangkesun pusitame dak job card ta klem non sita dak arong aphan ke tovar kehut pi ta ave, PWD atovar si hut nangpangtaret puta chethanlo. Lapen ladak arong abangke jongdat dun pusitame anam kelongle ta do. Lapen apar ta tovar kehut pi puta thangta ave. PWD atovar amatsi kehut thu nangkok pen ladak abang paphi ma dak o kelangle pu abangke ingjinso meme khangjanglo. Lapen non alangtum la Voicelangso kedamji atovar ke ladak pen aling si lapuson tuktukpo ha Inghi arong. Thakthak lang amekpo, dak pen ako Arloso Rong Arleng pen ha Umru, Umru pensi Voicelangso atum dam nangji. Lasi aphrang ASDC Ratchari asong kangtang klong ahut abangke lapu aling anthu abang anke PWD atovar nanghutlo sitame alangtum power kave thudet ajok laso atovar sitame cancel thudetlo. Lapen laso atovar ko-an ajam kethepi ladak an nangkeleji aphan abangke halaso ningkan pen kangtonkok pini kedamtang Congress kachiri ahut ta langponpe lapen non anta me laso alam abangke thanat peklangpon ave. Lasi ladak Thepailangso Larsing pen chekoinot arong Thepailangso mate dak Arlok puta pu laso adim abang tovar kepipon kenangsot lapen akerap kepi pon o ke akenangsotlo theba ahem amat ta lason penaklo jo. Lason alongsi halatum do nangkoklo. Lake selet pu apot kali, athema avarsai thangnat ta kepi kavedet pen ajoksi klemling dam aling sitame akesung pen saide si atum do nangkoklo lake ahem ahem philo. Biri Bithung lang-iktha. Kove saidelo. Tespat do, tharve jangphong do, kove. Ladak ko-an an ane longlo sitame laso kove chojor ta anam kejum hek pensi jor nangkok athema tovar dak avedet pen ajoklo. Lasi laso channel kelangpon pen chethan chethan pen ladak ahavar arat aphan kerap kepi, jasemet tovar kejun alang keme kepiji aphan ke pini Birta West Karbi Anglong District WhatsApp group pen sitame mate laso YouTube pen sitame kapeklangpon long akerap kepiponji aphan chiningrilo. Lapen Thepailangso konatlo pulo tangte lakha phli Socheng MAC constituency ladak Vodilar polling station kaparlo Thepailangso pu adim nanghumrilo pulo tangte lason ahem thekpon longpo. Lapen lason ladak ke edon la, lason athak humri damthu pulo ladak don phli do, humri damthu pulo tangte lason athak saide ahem si ladak theklongji athema jat ason sitame kapaphi saide tovar keme kavedet pen ajoksi lason chetong nanglo. Lake lupong biriklo. Halatum dukdet pusitame mir sita cho-epon. Mir ta alon do-o jo. Alon kachepiji aphan bor-ipiklo sitame tovar keme kavedet pen ajoksi halatum lasonsi do pisu pesa pensi kai chepedam nanglo. Karbi Anglong Autonomous Council pen jasemet tovar abang nangkasemar pipon akenangsotlo pusi ladak havar arat pen so YouTube pen sitame birta pangdakponlo. Kardom.